Verschidde Fächer si méi beléift ewéi anerer. Mathé fält do éischter ënnert déi onbeléift. Mee fir de Schüler aus dem LGE ze weisen, datt Mathé och mam Alldag verbonnen ass, huet den LGE d'Ausstellung Mathematik zum Anfassen fir puer Deeg am Festsall ausgestallt. Et ass fir d'Mathematik de Leit e bësse méi no ze bréngen. Fir vill Leit ass Mathematik wäit ewech, mee a Wierklechkeet ass s'iwwerall am Alldag do. Mir liewen an enger numerescher Welt, alles ass digital mat den Handyen, et geet alles ëm Zifferen, alles gëtt numeriséiert, digitaliséiert an dofir hei ass eben d'Mathematik inhärent dran an fir d'Leit ganz flott fir ze kucken. Fënns du dat komplizéiert wat s de grad mëss? Ech fannen et muss ee gutt iwwerleeën an och logesch iwwerleeën. Fënns de dann dass dat dote Mathé méi schmackhaft erkläert? Also ech fannen Mathé ass méi wéi nëmmen Zuelen. Et si vun alle Gebitter vun der Mathematik, et sinn och physikalesch Saachen dobäi. Zum Beispill mat der Leonardo-Bréck huet een d'Méiglechkeet eng stabil Bréck ze nozebauen op eng geometresch Manéier. A bei der Funktioun muss een duerch eng Beweegung eng Funktioun nospillen, sou dass d'Schüler léieren, wat Beweegung mat Raum-Zäit ze dinn huet. Et si vill dräidimensional Puzzlen dobäi. Et ass den Travelling Salesman Problem, wou de kierzte Wee op enger Landkaart muss gesicht ginn. Et ass déi minimal Surfacen, déi duerch Seefeblosen duerchgestallt ginn. Net net just kugelförmeg Seefeblosen, mee och an anere Forme gëtt dat gewisen. Hues du déi beige Spull scho fonnt? Jo, hei, kuck do. Sehr cool. Ja. Du als E-Schüler, wéi fënns de dann, ass Mathé hei spaasseg erkläert? Ma am Fong schonn, jo. Et si vill Faarwen do an et ass alles sou méi geometresch mat Forme wéi do oder do. Et ass schonn cool Mathé. Gesäis de dann déi mathematesch Hannergrënn och vun den Aktivitéiten? Heiansdo jo, heiansdo net. Meeschtens net, mee ech probéieren awer.